Prova di qualifica numero 1, squalificato. Numero 4, squalificato.